A ku tooi yɛli li, Farandaa yɛn ku a, ka biɛɣu kam ka a mini a paɣa ki zani ŋɔ zuɣu. A bi chɛ ka aliheri yi a noli ni ŋme a noli ŋɔ, ŋun ka a bɔhiri la. Baŋ ni n ni kul niŋdi minamina maa, di nyɛ alizumba dali, ti ni puhi zumba naai, bela kul ni yina ka n zaŋ kuna ti ti a, dinzuɣu mi a alaaba. M malila bɔhigu ni m bɔhi, ka daa kum yi mali a luri ʒe duɣu ni, ka so yi zaŋ o bini pɔhi sɔŋbu, di leeri a dini? Ni sɔŋ a, tɔ amaa shee a baŋ a ni yɛn niŋ shɛm ka Naawuni sujee ka di kana o zuɣu. Jɛnsi maliya. Man nya a yiŋ yiri yiri katiŋ na, di naan mali soochi gari din yiri ban miri ti sani ŋɔ bee ti yiri chɛ shɛli kam ka zaŋ Naawuni nam zaŋ ti o, ka baŋ ni ŋun piiri o naa fakari zuɣu ka looya gbaɣinli daa chaŋ kpe yɛla ni. O daa bɔri ni o leela bundan pɔi, ka naan yi Naayim yili di limaansili o chandi puuni n-nyɛ mara din daa yina. Wula ka a ti boli ma yuŋ ti suɣi lala? Din kuli yɛn di gba bee din yɛn ku bukaata din di dini n-kani. Naomi, M bɔrimi ni a nya bipuɣimbil so ŋun ʒi doo n-zaŋ o dɔni, ka naai labina nti zaŋ ma ŋun ʒiya ŋɔ n-dɔni. Di daa ʒimi ni o nya bipuɣimbila ŋun na ʒi doo zaŋ dɔni, ka o ŋmaligi yuli o dundɔŋ puuni, ka o karim bia paɣa nti lu n-zahim yɛlli ŋɔ. Domin lala tuma ŋɔ maa, di bi tu ni nir yɛn kpe di puuni ka ka paɣa, di mi bi tu ni a kpe di puuni ka a mini paɣa maa ki miri taba. Din ka a mi, a ni zaŋ o nuu ka a mi. Ka di ni wum yɛtɔɣ shɛli maa, yɛlimaŋ n-nyɛ li, Ustaz. Di pala ma ni n ti o nyɛvuli. Ustaz, a ka a ni yɛn di ti shɛli yi? Di zom bula a vi ka bahi nyɛ dia. N daalifa 1 and 2 ka di yina Muyaasir Production pɔŋ ni. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sotɔɣu kam puni. Di zaɣ bɔbili maa be Maana Production, Poloya fɔŋ. M ba dansi ni Peace and Unity School, Razak zaŋ suma be Abaabuu, shuu ni kɔhiri o bindirigu la shee. Nasara Production be Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Ni Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani. Sinii maa n-nyɛ N daalifa 1 and 2.